Hola a todos, ¿cómo están? Seguramente bien, pero no tan bien como nosotros. Estamos entrando acá a Blizzard Beach con todas las chicas del grupo de 23 de julio, así que la vamos a pasar espectacular, vamos. Bueno, es 24, estamos entrando a Blizzard Beach, hace muchísimo calor, estamos el grupo verde y violeta y bueno, está re divertido esto. Hace un calor bárbaro que no te lo puedes soportar. Pesado. 40 grados. Estaba pasando re lindo. Está buenísimo. Está muy bueno. Me encantó aquí grandote. A mí era así para abajo, ese todo para abajo. Ese cómo se llama tobogán, ese que caían todas juntas. El que tenías con el favoritorio. El de la carrera, sí, ese también. A la mañana, a cenar. Primer día en Orlando, está en grupo bárbaro, las chicas son bárbaras, ahora te la voy a contar, son medias locas, no me atreves. Party, comimos unas pizzas y bueno, nos vamos a ir a dormir porque mañana nos espera un día largo y nos tenemos que levantar temprano. A las 6 de la mañana.